El ejercicio propuesto a resolver es: emplea el concepto de la regla de la cadena consecutivamente para encontrar que la segunda derivada parcial de la función f es igual a x, y con respecto a el ángulo θ, donde x es igual a r coseno de θ y y es igual a r seno de θ. Está dada por la siguiente ecuación, que es la derivada parcial elevada al cuadrado sobre la derivada con respecto a la derivada del ángulo θ elevada al cuadrado es igual a menos r coseno de θ por la derivada de f con respecto a la derivada parcial de x menos r seno de θ derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de y más r elevado al cuadrado por el seno al cuadrado de θ por respecto a la derivada parcial elevada al cuadrado de f con respecto a la derivada parcial de x elevada al cuadrado menos 2 veces r elevado al cuadrado por el seno del ángulo θ por el coseno del ángulo θ derivada elevada al cuadrado de f con respecto a la derivada parcial de y a la derivada por la derivada parcial de x más r al cuadrado por coseno elevado al cuadrado de θ por la derivada elevada al cuadrado de f con respecto a la derivada parcial de y elevada al cuadrado. Entonces nos queda que f es igual a x, y. Entonces x es igual a r coseno de θ y es igual a r seno de θ. Entonces, reemplazando las coordenadas x y quedaría r, el ángulo θ es igual a f en los puntos r coseno de θ, r seno de θ. Entonces x es igual a g1 por r, ángulo θ y y es igual a g2 por r, ángulo θ. Entonces, por la regla de la cadena tenemos que la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial del ángulo θ es igual a la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de x por la derivada parcial de x con respecto a la derivada parcial del ángulo θ más la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de y por la derivada parcial de y sobre con respecto a la derivada parcial del ángulo θ. Entonces esto lo igualamos a 1, o sea, vendría siendo una ecuación. Ahora nos queda que x es igual a r coseno de θ igual a la derivada parcial de x con respecto a la derivada parcial del ángulo θ, que eso me quedaría quedando menos r seno del ángulo θ y esto lo igualo a 2, que vendría siendo mi ecuación 2. Entonces ahora y me vendría quedando r seno de θ es igual a la derivada parcial de y con respecto a la derivada parcial del ángulo θ. Entonces esto es igual a r coseno de θ y lo igualo a 3, que vendría siendo mi ecuación 3 para luego igualar. Entonces ahora sustituyo
en 2, sustituyo 2 y 3 en 1. Entonces, esto me vendría quedando de la siguiente manera. La derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial del ángulo θ elevado al cuadrado es igual a menos r seno de θ derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de x más r coseno de θ por la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de y. Entonces esto lo igualo a 4 y esta vendría siendo mi ecuación 4. Entonces sigo. La derivada parcial elevada al cuadrado de f es igual a menos r coseno de θ por la derivada parcial de f sobre la derivada parcial de x menos r seno del ángulo θ por la derivada parcial con respecto a la derivada parcial del ángulo θ. Entonces ahora aquí por, abro paréntesis, la derivada parcial de f sobre la derivada parcial de x menos r seno de θ por la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de y menos r seno de θ perdón, aquí era más r coseno de θ. Perdón que no se ve un poquito. Entonces, la derivada parcial con respecto a la derivada parcial del ángulo θ por la derivada parcial de f sobre la derivada parcial de y. Y esto, cierro doble paréntesis, y esto lo igualo a 5. Y esta va a ser mi ecuación 5. Entonces, ahora queda la derivada parcial de f sobre la derivada parcial de x es igual a d1 por f r coseno de θ, r seno de θ. Y entonces me queda la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de y es igual a d2 f, abro paréntesis, r coseno de θ, r seno de θ. Entonces, me quedaría de la siguiente forma. La derivada parcial sobre la derivada parcial del ángulo θ. Entre paréntesis, la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de x es igual, cierro paréntesis, a la derivada parcial de d1 f con respecto a la derivada parcial de x por la derivada parcial de x sobre la derivada parcial del ángulo θ más la derivada parcial de 2 de f sobre la derivada parcial, de y por la derivada parcial de y sobre
la derivada con respecto a la derivada del ángulo θ es igual a la derivada parcial elevada al cuadrado de f con respecto a la derivada parcial de x elevada al cuadrado es igual a la derivada parcial al cuadrado de f sobre la derivada parcial de x al cuadrado menos r seno del ángulo θ más la derivada parcial al cuadrado de f sobre la derivada parcial de x por la derivada parcial, la derivada parcial de y por la derivada parcial de x. Bueno, en la continuación de la ecuación anterior que quedé por aquí, entonces me faltaba, era r coseno de θ, entonces esto lo igualo a 6, que vendría siendo la sexta ecuación. Ahora sustituyo Ahora sustituyo 6 en 5 y esto nos va a quedar de la siguiente manera. La derivada parcial elevada al cuadrado de f con respecto a la derivada parcial de θ elevada al cuadrado es igual a menos r coseno de θ por la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial menos r seno de θ por la derivada elevada al cuadrado de f con respecto a la derivada parcial de x elevada al cuadrado. Cierro aquí, menos r seno de θ por la derivada parcial elevada al cuadrado de f sobre la derivada parcial de x al cuadrado, abro paréntesis, menos r seno de θ más la derivada parcial al cuadrado de f con respecto a la derivada parcial de y a la derivada parcial por la derivada parcial de x por r coseno de θ menos r seno de θ por la derivada parcial de f sobre con respecto a la derivada parcial de y más r coseno de θ por la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial de θ más r al cuadrado seno de θ más la derivada parcial elevada al cuadrado de f sobre la derivada parcial de y elevada al cuadrado por r coseno del ángulo θ. Entonces me quedaría ahora de la siguiente manera: la derivada parcial elevada al cuadrado de f sobre la derivada parcial del ángulo θ elevada al cuadrado es igual a menos r coseno de θ por la derivada parcial de f con respecto a la derivada parcial del ángulo θ más r al cuadrado seno al cuadrado de θ por la derivada al cuadrado de f sobre la derivada parcial de x al cuadrado menos r al cuadrado seno de θ por
el coseno de teta por la derivada al cuadrado de f sobre la derivada de x al cuadrado, cierro paréntesis, menos r al cuadrado seno de teta por coseno de teta, la derivada parcial elevada al cuadrado de f sobre la derivada parcial de x por la derivada parcial de y, menos r seno de teta por la derivada parcial de f sobre la derivada parcial de y, menos r elevado al cuadrado por el coseno del ángulo teta por el seno de teta por la derivada parcial elevada al cuadrado de f sobre la derivada parcial de x por la derivada parcial de y, más r al cuadrado por coseno al cuadrado de teta por la derivada parcial al cuadrado de f sobre la derivada parcial de y al cuadrado. Y así vendría quedando el resultado de la ecuación dada. Muchas gracias.